начался. Иштта. Ассаламу алайкум, шуьца къамел деш верг ву Халифат 95 олуш клан юкъара Дауд бин Джаррахь. Хьоме махкахой, вежарий, йижарий, марша вогӀийла ша мел верг. Ай, кхоалгӀа марха лаца герга ду. Марха лацале аьлла, вахийжина КВ йоккхуш ду тхо. Дала, ас тхайн дурахко, тхуна дуьхьал ловш дерш шуна гуш бу догӀу. ЦӀе йолуш клан ю цуьнан. ХӀинца а догӀу ма тхуна сан квест. Мы победили. Команда противника уничтожена. Защитить запуска любой ценой. Раунд начался. Первый этаж. Ой, резкий валах на долшо. Первый этаж, бля. Са цаца деш герз дийтта. Стой смирно, я помогу. Это всё, что ты можешь? Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Охраняйте код врага. Раунд начался. Макросом я там. Тхуна дуьхьал ловш берш нохчий ма бац. Нохчий язъеш ма ву. Шуьца дехар дара сан дац, иза гӀазкхашна юкъахь шаьш ловш хилча, шаьш санна болу нохчашна хӀумаш ма йийцийша, шу дика йийр. Шаьш ловзахь таппайла, ловза ца ловзахь дац, тхоьца ловза а ма ловзуш, хала а ма хета дуй. Аша даимна цаьргахьара а довле, и хабарш. О, дикка я, дӀалечча, шу тишка лаха. Вай цунах дов хуьлу. Угля. Цунах а ма. Ваве де. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Хаза ма дац. Охраняйте коды запуска от врага. Сан гуш я там, Раунд Хо да мола, нийса ловш ду тхай дага. ХӀинца, къаьстина хӀокхо яздина аьлла ца боху ас, овший ву, массаьрга бохуш ду шуна. Хаза оьзда левзачу оьзда ду. Шу хьан ца дуьту и хӀумаш ца йийцча? Ма йийца и хӀумаш. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Шу кланера шен се хабарш юьйцуш бу, хьо таппал Ӏаттийр ву цара хӀума а ца олуш. Аьлча цаьрга хӀума а ца олуш. Вуй? Дера ву. Я, ву. Хьо дӀаволавелла, цара чекхдоккхуш. Къамел. Домик вахьа ши. Во. Децао. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Валлахь, син цунах тӀе ца кхийтар ву сой. Американо аьлла греза вац. Американо аьлла греза вац вайн. Слить еш ю шуна. Слить еш ю шуна. Ма баян шу шоу. Дина. Йол читерш тӀехь бу боху вай кланехь. Читерш тӀехь бу боху вай кланехь эскӀенташа. Снимать я ещё маску дал. Здорово. Ой, тажить я шарван. Ча, коч, ну да что? Дик дукха со Вейти ка. Со вейти ка, са шлик я шуа. Ма бай. Лев, слить е. О, сан вет чу, сан вет, а, ма да. Хьайн цхьаъ витталц, ша вег вей дӀаваккха тиш. Нет, шо. Со иштта чу ве де, цхьаъ. Иштта ловза тхо, кӀентий. Клане валуш вег. Дуккха ву хӀокхахь, рагӀ йоккха. Лев, Оьрсийн маттахь аьлча, очередь. Ца ву, ца ву, юкъа. Бехк ма биллалаш, кӀентий. Нагахь санна ас дош делла клане хьа ца оьцуш. Виснехь цхьаъ дай. Цхьаъ вела. Услышь, хӀокхо. Спаунс урс дайта. Некрон аьлчун. И ма тамашийна хӀума дара цо динарг. Вахийна, юккъе вахийна. Цхьаъ бен висна а вац, кӀентий, шу лахьделла тӀе ца хахь, цо шу дойур дац, дӀа чекхъяккха аша бой. Чу довда. Слить да? А, тӀаккха и де, кхин вариант яц. Верните коды запуска на базу. Ма вела, йо. Мне нужно прикрытие! Первый этаж, первый этаж. Подвал чу вара ма. Подвал. Али ви цо са. Подвал чу а ву шун. Хаза майра чеккхам велира хьуна цигахь, брат. ХӀокху безачу мархий баттахь. Хаза чекхвелира. Мы проиграли. Коды запуска захватить не удалось. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Подвал чуьра дӀахӀиттина вийна ша аьлла, гвац. Раунд начался. Цхьа бой загрузка ю сан. Дон, маж яла сан иза. Кали. Верните коды запуска на базу. Хьаэца литте боху, вара уьш, хьаэца, да? Ус последний. Коды запуска потеряны. Домик долча, ма герз ма тухалаш, герз ма тухалаш. Тух, тух, тух. Тух, тух, давай. Коды запуска взяты. Все враги убиты. Раунд выигран. Ас цунна кхозу. Ас урс туьйра. Ас кхоззам. КӀентий, чӀогӀа самукъадаьлла бу. Мегар ду тӀаккха, хьовш мел волчаьрга. Дукха салам-маршалла ду, юха Ӏадика йойла, хьовсам. Баркалла шуна, ассаламу Ӏалайкум. Шуьца къамел деш вара Дауд бин Джаррахь.